Nekk taɣurt ur fell-i ǧǧiɣ, ala kul anda qqareɣ, ɣef ṭṭabla anda ttɣimiɣ, a leḥbab widen ur neffeɣ, ula ḥbib fell-as cfiɣ. La yettru ubrid uɣeɣ, yemmekta-d imeslayen-iw. Mi yesla yes-sen ṭerreɣ, ɛawnen-d deg imeṭṭawen-iw, di tseddart anda qqimeɣ, amedyaz yufa later-iw. Later-iw d asefru yuran, yettraǧu uḥdiq ad t-yesɣer, ad yefhem ayen yellan, abrid-is ad s-t-id-inǧer, ur yettagad yir wussan, ɣas ḥesben-t medden yexṣer. Ur yettagad yir wussan, ɣas ḥesben-t medden yexṣer. Ma yella Muḥemmed Belḥanafi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, mselḥaɣ-d yid-s, parce que zeg la theddrem, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen umeslay, tura, lḥemdullah, llan les moyens, llant les vidéos, kullec yella. Muḥemmed Belḥanafi yeqqar-id yiwen umeslay, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ak-iqqar Si Muḥ Umḥend, asmi iɛedda, c'est un poète errant. Ileḥḥu si taddart ur tayeḍ, ileḥḥu, ak-iqqar lukan mačči d Saɛid Bulifa, taqbaylit-agi neɣ akk ad truḥ. Ihi Muḥemmed Belḥanafi, nniɣ-as yendeh udrar mi yuɣwas, tarwa tesla-yas, yeǧǧa-yaɣ Belḥanafi. Icebbeḥ-itt-id s isefra-s, mkul wa yesla-yas, d amedyaz n zik-nni, di ṛṛadyu tella nnuba-s, i d-yebna f lsas, yenǧer-d abrid i tikli. Yenǧer-d abrid i tikli, iswi-nneɣ ar d t-naweḍ. S lemtul d lemɛani, yura kulci di lkaɣeḍ, tiḥkayin n Dda Lḥanafi d aɣerbaz aqdim ad nɣer. Tameṭṭut iquder-itt aṭas, ifka-yas azal meqqer. Iweṣṣa-tt-id ɣef tarwa-s ad d-nṛebbi lǧil yeɛmer. Iweṣṣa-tt-id ɣef lexṣaṣ ad tɛawen argaz ma yexṣer. Voilà. Yenna-as di lfen amkan-is yella, am ass-a am yiḍelli. D agruz nḥemmel merra, nḥader-it ur iɣelli. Dda Lḥanafi ruḥ di lehna, d lǧennet i k-nettmenni. Dda Lḥanafi ruḥ di lehna. Wakken ad d-smektiɣ kan, mazal aṭas inaẓuren d imedyazen dagi di temnaḍt n At Wasif.